Ing kayat king amano da king Candaba. Kaya katamong kapangpangan king Pangulo, lalo na king Angela sa San Fernando, ing austa kanini, ket, ale, dapat king Candaba kayat ya. Ah, minunaken din damni yang 1989, yang kasalungsungan kong mag-research sa king Kapampangan, lilibutan king indong Kapampangan. At karing kaya pa din damita. Yang 1989, bayo ita magaral ko king Cebu. Ating salitang kayat, medyo bastos siya king Cebu. Ing kayat king Cebu, king Cebuano, karat ya. Inya didam kay king Candaba, may bigla ako. So, mag-research kami king Candaban eh. Manibat king Barrio Buas, lumipat ka king Barrio Gulap. Yang karasbi king Gulap, ating kung kayabe anak, yung guide ko kanta, king Candaban eh. Karasbi king Gulap, as ng karakal aso. Ngayon yung anak kakayabe ako, mintaya king gulot ko. Tatakot siya kareng aso. Kinang ke, tatakot ka kareng aso ako. Kaya ba't, kinana ako. Bakit ko yan, no? Nakapawari may kayat aso, ano? Diyan tindam kita. Tanay-taning anak kayo nakabasto sana ako. Ang panyabiyana ako mga yan. Siyempre, ba't ko si buwing kayat bastos siya. Kitnang kaya mga yan. Bakit wari ako? Ikayo kaya ni Kandaba? Kakayatan nyo rin aso? Ako mga yan. May kibat ya. Alikoy. Ring aso ilang mangayat kaya kami. Yapin tayong istorya ako. Ing kayat king Kandaba.